Tissit n ddexxan, ay aytma, d ṭṭbiɛa illan diri-tt. Thellek amdan, tekkat-it ɣef tezmert-is d lǧib-is akked yan ittɛicen did-s. Ddexxan iklasi deg ssebbat timezwura deg ddunit ittnuɣen amdan. Isɛedda deg wayen tettnuɣ lgirrat d wayen i tettnuɣent laksidat. Ur s-qqar ara afwad-iw iṣeḥḥa d uzzal. Am ass-a neɣ am uzekka, ad d-yas wass anida ara iskanti afwad-ik. Deg wayen i teggareḍ ɣer ɣur-s kul ass, ṣṣbeḥ tameddit, d les poisons. Nicotine, qeṭran, ddexxan, kra yellan les produits chimiques ay yettḍurrun tizmert n wemdan i tejmaɛ teḥcict-agi ixebten akka. Ddexxan ittawi-d lehlak amezwaru i wul, d ufwad, d taɣect. Irna ihellek aqemmuc, tiɣennusin. Ddexxan d winna i d ssebba tameqqrant i d-ittawin lehlak n lkunsir, surtout i ufwad. Mbeɛd mi yella ufwad d axuxi d acebḥan, walit ay aytma amek i tenbeddal ṣṣura-s, tuɣal d taberkant am wussus, lmend n wayen inejmaɛen zdaxel-is deg les poisons. Walit daɣen ay aytma amek i yenṭeḍ qeṭran-nni n ubuḥcic, iṛebba tiqcert, iqfel-as abrid i nnefs amek ara iɛeddi. Akken i yebbuci uteyyu-ayi s wacu i temmug ttejriba-yi, akken gedd-gedd i s-tḍerru i ubuḥcic-nneɣ d iẓuran-nneɣ imi ara ntess ddexxan. Tilef ay aytma, lguḍru kamel i neggar ɣ iɛebbuḍen-nneɣ, alamma d aweqt ara icɛef wemdan. I daɣ d ta, fakk-it uqbel ad k-ifak.